munisan bi qiraatil Quran, makkedai kuburu e, siapkan temanmu, passadia memang anggotamu matu melo sibokko kue, naseng kuburu e. Teman yang mereka maksud, kuburan yang maksud adalah dengan banyak membaca Al-Quran. Makanya Quran e, ko de tulle patemma ilalenna siassoe, siddi tona juz. Ya pale ko de tulle baca siddi juz siesso, silampa tona. Ya pale ko de tulle mupa baca silampa lalenna siesso, setengah halaman tona. Ya pale ko de tulle baca setengah halaman, setengah galung tona. Ko de mupa pale tabacai, tulle baca setengah galung, sibarisi tona. Ya pale ko de tulle mupa baca sibarisi, siddi tona. Ya tona ji tu Quran, Ustaz, nappa ki melo mannia baca si mangale-ngale tadi. Kamu kau. Jadi, cukup satu ayat satu hari, ya, ko pura siki massempajang, buka si Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallah." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkotoparo narampei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babu." Iyaro amateangnge naseng Nabitta siddi pintu, "Wa kullun nas dakhiluhu." Dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Degaga tau salama. Tidak ada manusia yang terbebas dari kematian. Memang kita ini manusia dihidupkan oleh Allah untuk dimatikan, Pak Ibu. Cuman dalam menunggu kematian itu, nalengngi kesibukan Puang Allah Ta'ala, nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala. Apa hiburannya, Ustaz? Iya tu baineta, Pak, hiburan. Makkotoparo idi, Ibu, iya tu lakkaitta hiburan. Harta itu adalah hiburan, anak itu adalah hiburan. Sininna waramparatta hiburan. Nalengngi hiburan Puang Allah Ta'ala supaya de to bosa tajengngi riasengnge amateang. Nasaba makkeda Imam Al-Ghazali, iyaro amateangnge padai arisangnge, Pak Ibu. Biasa maneng moki kapang mangarisang, Ibu. Iyaro malaikat maut setiap saat tuli nagoccang iyaro. Oh, menre'ni asenna Ipitri, contoh. Itu bahasa Ipitri. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Nadapi'ni ajalanna. Begitu nagoccangi arisangnge, malakal maut menre yasengnge. Berarti artinya itulah ketetapan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya, kata Allah. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi'ni batas pura napattentui Puang Allah Ta'ala. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur, Pak. Pada-padanna alena anakta e. Alena anakta almarhum Mursalim ini kira-kira umurna nappi siaga? Nappi 34. Iya ko melo itanai tomatoanna, pasti makkeda, "We, na malolo mopi itu kasi." Makkotoro ko barang, Pak Ibu, sere'na esso, kecelakaan to. Tapi yakinlah, wahai ibunda dan ayahandanya Pak almarhum Mursal, dalam Islam manusia yang kecelakaan itu insya Allah mendapatkan mati syahid akhirat. Amin ya rabbal. Orang yang meninggal karena kecelakaan, tapi dengan catatan urusannya urusan baik. Iya, miko carigenna, nagandeng, natalleppo, tabe saliu. Iya, carigen. Iya, cocok mau ko carigen minyak. Iya, oh iya. Bahwa cocok tuh tasang itu, Pak. Iyami ko carege tua nagande nataleppo. Tapi saya dengar informasi alena pole kasi majjama. Pole kasi nasappa atuo-tuongenna. Nasappa dallena, lalu kemudian di perjalanan kecelakaan, insya Allah dalam Islam bahwa beliau mendapatkan pahala mati syahid. Amin ya rabbal alamin. Kalau sudah dikategorikan oleh Allah mati syahid, artinya apa? Insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Kalau husnul khatimah, insya Allah jaminannya akan terhindar dari siksa kubur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya cita-cita tertinggi kita ini manusia, paling siddi cita-citata monro ko lino aga ro, Ustaz, tennapodo mana mateki dalam keadaan husnul khatimah. Iya miro cita-citata paling siddi, dan jamaah yang dimuliakan Allah. Siddi mi cita-citata monro ko lino, makanya tabe di sujud terakhirta, Pak Ibu, aja takkai ulutta sebelum taillau yokko Puang Allah Ta'ala. Ada tiga doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah. Yang pertama, di sujud terakhirta minta kepada Allah, "Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah." Yang kedua, "Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut." Yang ketiga, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik." Tapi ko de tolle mapala itellu, cukup siddi na tello. Ya, pas sujud terakhir nih, jangan pernah angkat kepalata, Pak Ibu, sebelum kita bermohon kepada Allah. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Iya. Tengngerang, Ibu. Apalagi mana mau kapan, Dik? Iya, amalkan kini guna jangki pandang genteng. Karena kenapa? Siddi mi cita-citata monro. Makanya selalu kita bermohon kepada Allah, ya Tuhan, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Sementara ki massempajang, masya Allah, pada ki mantan kemenakna Sinjai, Pak Ibu. Ih. Mantan kemenakna Sinjai itu, okko Masjid HMI Asyikin di Pettarani Makassar, diundang berkhutbah. Pura makkatobba diamanahkan menjadi imam, masya Allah. Di rakaat kedua, di sujud terakhirnya, de nana menre, maroca aju makang. Magi de na menre Pu Imang ro. Ternyata icabut ni nyawana malaikat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Sementara ki mangaji, nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, masya Allah. Atau ko media sosial, Ibu, di, ya, di TikTok itu beredar, Pak. Ibu-ibu majelis taklim. Sementara baca Yasin, masya Allah. Ada orang yang meninggal di hari Jumat. Ada orang yang meninggal di malam Jumat. Siddi esso najami Puang Allah Ta'ala melalui baginda Rasulullah. Digi-digi mate ri esso Jumat, iyarega ri wenni Jumat. Illa waqahullahu ta'ala bi fitnatil qabr. Terbebas dari siksa kuburnya Allah. Makanya tadi, minta husnul khatimah kepada Allah. Karena semua itu meninggal di hari Jumat, meninggal dalam keadaan beribadah, insya Allah. Meninggal nasaba loki sappai dalle hallalata. Insya Allah. Itu semua husnul khatimah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, sebelum kematian ini datang. Nasaba iyaro amateangnge, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melo ki ceki. Ikhlas ki, deto ikhlas. Iya. Mitauki, materruki. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Iya ko nadapi ajjala pura napattentui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamaju. Nasaba magi, kullu nafsin za'iqatul. Ih, tapala maneng ya, makkeda tungke-tungke tau tuoe akan merasakan yang namanya kematian. Siddimi rahasiana iko de tu melo mate. Iya. Rahasiana iko de tu melo mate aja tu tuo. Iya rahasiana. Tapi iya ko to tuo, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan merasakan yang namanya kematian. Oleh karenanya, sebelum kematian itu datang, maka mari mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Apa persiapan kematian itu? Tadi. Sebelum kita diantar ke alam kubur, sebelum diantar, nantar ki keluargata lokko kuburue, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka mari kita mendengarkan nasihat kuburan. Setiap hari ternyata kuburan memberikan nasihat kepada kita, Pak Ibu. Cuma de'mi nayangkalinga, de'mi nalettu iyaro nasihatna kuburue okko cerita. Nasaba panna-panna yang kalinga uhu. Pasti mitauki. Apa nasihat kuburan yang pertama? Makkeda kuburan, "Hei, jamaahna Masjid Al Ihsan Padang Lampe." Apa kata kuburan? "Ana baitul wahda." Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Iya kono koko matu, jamaahna Padang Lampe, engkau akan sendiri di tempat ini, kata kuburan. Faja'alnaka munisan, makkeda kiburu e, passadia memenni sahabatmu, passadia memenni sibawammu, sebelum nokko kowe, nasaba alalemu tu. Teman saudara yang dimaksud oleh kuburan, Pak Ibu, adalah biqiraatil Quran, banyak membaca Al-Quran. Tapi Ibu, ya sama nama ki baca Quran. Jangan sampai laba sia-sia, Pak Ibu, di nangka iceleki Quran. Itulah sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian, kata Allah. Magi, saya sudah sampaikan melalui nabiku Muhammad, kata Allah. "Man qara'al Qur'ana," barang siapa yang membaca Al-Quran, satu huruf kami akan berikan pahala 10, kata Allah. Tapi kita ini manusia, mari pandang. Bahkan aja nana sesso, terkadang satu minggu de nengka irita Al-Quran. Ibu di? Iya. Jangan satu minggu, biasa satu bulan de nengka dicelle-cellengi Quran. Jangankan satu bulan, terkadang satu tahun de nengka nairita Quran, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, karena kesibukan dunia. Iya. Padahal, "Faja'alnaka munisan biqiraatil Quran," makkeda kiburu e, siapkan temanmu, passadia memang yang anggotamu matu melo sibawakko kowe, naseng kiburu e. Teman yang mereka maksud, kuburan yang maksud adalah dengan banyak membaca Al-Quran. Makanya Quran ya, ko de tulle patemma ilalenna siasso e, siddi tona juz. Ya pale ko de tulle baca siddi juz siasso e, silampa tona. Ya pale ko de tulle mupa baca silampa lalenna siasso e, setengah halaman tona. Ya pale ko de tulle baca setengah halaman de, setengah galung tona. Ko de mupa pale tabacai, tulle baca setengah galung, sibarisi tona. Ya pale ko de tulle mupa baca sibarisi, siddi tona. Ya tona ji tu Quran, Ustaz, nappa ki melo mannia baca si mangale-ngaleta. Kamu kau. Jadi, cukup satu ayat, satu hari, aku pura sigi massempajang, buka si Quran, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallah." Pura si. Cukup satu ayat saja, satu ayat. Ayat yang kita baca itu insya Allah akan menjadi teman nanti ketika kita berada di alam kubur. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Quran? "Ana baitu zulma," he jamaahna Masjid Padang Lampe, saya ini adalah tempat yang gelap. Iya kono ko matu kowe maka pettattu, de tu gaga lampu. "Fanawwiruni," kata kuburan, makkeda kuburan, "He, passadia memang di lampumu." Tapi tania itu lampu PLN melo mubawa no. "Fanawwiruni bi aqimis shalah," dengan mendirikan sholat. Insya Allah, Pak Ibu, sholat yang kita kerjakan itu, sempajang kita jamaah, itulah yang akan menjadi penerang lampu di alam kubur kita. Amin ya rabbal. Iya. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iya ko nadapini dapina. Kalau waktu sholat sudah datang, panggilanku sudah engkau dengarkan," kata Allah, "Hayya 'alas shalah," maka segerakanlah sholat. Aja tapandang enteng sempajang. Aja tapandang enteng sempajang, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Nasaba magi ada ancamannya Allah. "Fawailul lil musallin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Celakalah mereka orang yang sholat," kata Allah. Ih, massempajang macilaka ini. Siapa mereka? Alladzina hum an salatihim. Tapala itu, tapala. Siapa mereka yang celaka, kata Allah? Mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai? Elo-elona, Pak. Nangkalinga pabbangnge ko masigi naseng, "Ai, detto paje bajang." Iya tu sempajang loro lettu tette 3 tu. Iya, nah, iya. Tapi, Bu, inilah yang dimaksud lalai. Inilah yang dimaksud oleh Allah, "Fawailul lil musallin." Celaka mereka yang sholat. Kenapa? Napandang entengi wattunna sempajang. Oleh karenanya, tabe, Pak, Ibu. Nalettuki tu nasihat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena jangan sampai jama-jamang lino mina kacarebiangi sempajangi. Makkedai Nabitta, barang siapa yang memelihara sholatnya di dunia, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Ini janji Allah. Nigi-nigi tau parakai sempajanna okko lino, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Kalau sudah Allah dan Rasulnya yang berjanji, aku. Jadi, kata kuburan, "Passadia memang di lampungmu sebelum engkau turun di tempat ini," kata kuburan. Dengan banyak melaksanakan sholat. Yang ketiga, apa nasihat kuburan kepada kita ini manusia, Pak, Ibu? Makkedai kuburue, "Ana baitut turab." Saya ini adalah tempat yang penuh dengan tanah. Iya konno'na ko kuewe, tuli tanah mani jipi ko tu. Kanan tanah, kiri tanah, atas tanah, bawah tanah. Semuanya tanah yang menghimpit kita, Pak, Ibu. Makkedai kuburue, "Fahmilul firash, passadia memenni ranjammu. Bawa memenni kasoro'mu sebelum engkau turun di sini, passadia memenni spring bedmu," tapi bukan spring bed yang ada dalam rumah kita. Apa itu? Biqiyamil lail, dengan banyak bangun sholat malam. Biasa maneng maki massempajang tengnga benni, Bu? Alhamdulillah. Iya. Orang yang selalu sholat tahajud, bi amali salihah, orang yang selalu melaksanakan sholat sunnah duha, sholat-sholat sunnah lainnya, insya Allah, apa kata kuburan? Itulah yang akan menjadi kasur. Kenapa? Engkau tidur dengan tanah. Ya, ko de mupassadia memang i kasoro'mu, naseng kuburue, tanah mi tu monroi. Makanya banyak-banyaklah kita bangun di tengah malam melaksanakan sholat tahajud. Yang keempat, nasihat kuburan kepada kita, Pak, Ibu. Makkedai kuburue, "Ana baitul afai." Saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan binatang. Kemana nih? Olokolo, yokolo. Semua binatang buas ada di alam kubur. Fahmilut tiryak, passadia memang ni penawarna iyaro olokolo ero. Nasaba magi? Sujaul Aqra, ada ular nanti di alam kubur. Dalam hadis dijelaskan, namanya Sujaul Aqra, yang luar biasa besarnya kepalanya, itulah yang akan menggigit kita. Iyanaro melo patoki, tapi makkedai kuburue, "Passadia memang ni bentemmu, passadia memang ni penawarna." Apa itu? Dengan selalu membaca basmalah. Aja tapandang enteng itu bismillah. Setiap engka melo tajama, bismillahirrahmanirrahim. Meloki menre motoro, bismillahirrahmanirrahim. Meloki manre, bismillah. Pokoknya semua jangan pandang enteng itu basmalah. Kenapa? Itulah penawar nanti di alam kubur bagi binatang-binatang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, ana baitu su'al Munkar wa Nakir, makkedai kuburue, "Saya ini adalah tempat di mana Munkar dan Nakir bertanya," kata kuburan. Oleh karenanya, banyak-banyaklah membaca la ilaha illallah. Banyak-banyaklah berzikir dengan mengucapkan kalimat itu, insya Allah. Bahkan ada jaminan dari baginda Rasulullah, "Man qala la ilaha illallah fi akhiri hayatuhu dakhalal jannah." Barang siapa yang di akhir hayatnya mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, akan dijamin masuk surga oleh Allah. Iya. De'na nulle, Ustaz. De'na kasi nulle mabbicara. Makanya makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko tadapi keluargata dalam keadaan sakaratul maut, laqqinu mautakum Syahadatum la ilaha illallah. Talkinkan di telinga kanannya dengan kalimat la ilaha. Tuntung dia. Makanya itu panritae, iya ku de nanulle puadai iyaro tau matewe yang sedang sakaratul maut, tapi ada yang menuntungnya. Inilah yang juga yang dimaksud oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ko tadapi keluarga dalam keadaan sakaratul maut, Pak Ibu, jangan ada bahasa-bahasa dunia. Loki okku accoli atau nabisikkan di telinga kanannya dengan lemah lembut, la ilaha illallah. Sampai pucuk nyawana icabut ko malaikat. Sebab kenapa? Man qala la ilaha illallah fi akhir hayatihi dakhalal jannah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya, apa dia? Iya. Tapi ternyata makkeda Imam Al-Ghazali engka tu pale tanra-tanra amatean napano Puang Allah Taala sebelum kita meninggal dunia. Wah, iyanatu makanya, Ustaz, iya ko tajeppuiwi, iya ko namaseki Puang Allah Taala, insyaallah. Iyanatu tabe, biasa to riolota, biasa tangkalinga tu kapang neneta ceritanna makkeda, wah, jago memang toji ya nenek guru, nossi makkeda meli mati. Ternyata ada tanda yang mau. Biasa makkeda to riolota, ena, oh, bini de moko Malaysia, teleponnya di moko Kalimantan, ai pada jewi tako de nadapi katu. Pas takkappo maneng anakna mate tu. Akkadani appona, jaggona ya nene. Nasaba magi iya masewi ko Puang Allah Taala. Engka memang toje tu pale tanra napano Puang Allah Taala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum kita meninggal dunia. Yang pertama ada tanda 100 hari sebelum kematian. Tapi tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tanda kematian 100 hari ini Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Nah, iyanatu tabe iya ko to pura massempajang asar aja kita pallupa. Tajeppui jolo aleta, makkeda tepattarkai, paressa jolo alemu, makkeda tu pemelo mate. Nasaba magi, di waktu selesai sholat asar Allah turunkan tanda kematian 100 hari. Apa tanda 100 hari sebelum kematian? Menggigil dari ujung rambut sampai ujung kaki. Ada perasaan apa tu sanganna tu menggigil? Emek. Iya ko pura naki massempajang asar, Ibu. Tiba-tiba pura ki massempajang asar, tappa mekke, cepat pinaditta yang tidak pernah dirasakan sebelumnya. Apa mulai cappa biluata, leccu cappa kajeta mekke, gitu iya. Tapi tacinampe minasa tepanre. Iya. De namaitta. Aga jero? Wah. Iya ko matu ko pura ki massempajang asar na pole. Siratu manyassu sawana. 30 mane. Tanda yang kedua, insya Allah mudah-mudahan namaseki Puang Allah Taala wedding tajeppui aleta, tanda 40 hari kematian mau bicara ini. Apa tanda 40 hari kematian yang Allah turunkan lagi-lagi setelah selesai sholat asar, Pak Ibu? Boleh dikata semua tanda kematian yang saya ingin sampaikan ini semuanya setelah selesai sholat asar. Jadi wattunna itu pura te massempajang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, massempajang asar, jaki jolo tapallupa, taparessa jolo aleta. Makanya patarekai jeppuiwi jolo alemu. Iya. Engka gammani pole. Iya. Tapi ko namaseki Puang Allah Taala, insya Allah ijeppuiwi. Nasaba iyaro tanra amateangnge, Pak Ibu, iya ko namaseki Puang Allah Taala, insya Allah. Makanya torilo-torilo, nasaba makurang matoji dosana torilo. Iya. Najeppui alena torilo, Pak Ibu. Nene-neneta biasa, engka maneng ji ceritana ji tu nene-neneta. Macca ji jago ya neneku. Iya. Apa tanda 40 hari sebelum kematian itu, Pak Ibu? Engka metta okko possie. Tappa metta sai. Aja sai na tappa metta ji possie ko ji. Bisa jadi kata Imam Al-Ghazali itu adalah tanda kematian 40 hari. Jadi ko puraki massempajang asara mate, Ibu. Metta gammai possie. Oh iya, lisu naki pudang nyambo anak tu, makkada we saya. Mettani possie. Wedding jaji 40 mani kapang masona tu sibawa. Boleh. Parellu. Insyaallah, jadi gamana masai Puang Allah Taala, Pak Ibu. Degaga tau musi. Makanya diamalkan. Ya, ko to pura massempajang asara, to munro-munro jolo. Oresse di. Wah, de topi gaga. Madeni. Yang ketiga, tanda kematian yang Allah turunkan adalah tanda 7 hari. Oh. Cawe lagi. Tapi ternyata tanda 7 hari ini tidak diberikan kepada mereka yang sehat. Tau malasaimi. Tau de nengka namanre, tiba-tiba manre. Biasa ki kapang, Ibu? Ada keluarga kita. Weh, rio pagasi keluargana. Weh, terima kasih banyak ya Allah. Manre ni kasi indoku, manre ni kasi amboku. Weh, terima kasih banyak ya Allah. Napudanni keluargana makkada, "Ona, meloka manre sokko." Ira tau. Tau de nengka namanre, tappa millau kasi sokko, mario maneng. Nacappuki sokkona, nacappuki nasi kuninna. Weh, aruengngi, inna lillahi wa inna ilaihi. Banyak kejadian, Pak Ibu. Deh. Sehat ni. Wenni, Pak Ibu. Ibu Hajjah Hayati di BTN Citra Jawaria. Foto sampinna Kawah Jalalingka. Iya. Ipassuni pole ko rumah sakit nasaba sehat ni. Ya, bos sehat. Masya Allah. Magala manre. Massempajang asara ega jeroni nasero lakkainna. Massui lakkainna mabbaca-baca bobbo, tameni tabenena. Ternyata lenganni kasi. Lena peresa, ih, mateni pada Ibu Haji. Tau sehat. Ya? Jadi, yako engka tau malasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya, tiba-tiba tappa sehat, aja mo. Tappa kanja-kanja jolo parengngerang. Wedding gamma itu adalah tanda yang Allah berikan kepada kita. Tau de nengka namanre, tiba-tiba melo i manre. Oh ya, tanda. Ya. Jadi ini adalah tanda 7 hari sebelum kematian. Terus selanjutnya, tanda kematian yang Allah turunkan adalah tanda 3 hari sebelum kematian kita. Oh, tellu masuk. Lagi-lagi tanda 3 hari ini Allah turunkan setelah selesai sholat asar. Apa tandanya? Metta iyokko pakkalawanganna anjing, bebbi, bebbi, tania metta, bebbi. Kedo-kedo pakkalawanganna anjing, India. Lagi-lagi setelah selesai sholat asar. Jadi paressa-paressai aleta, Ibu. Bebbi gamani pakkalawanganna anjingnge, berarti tellu massu mani. Iya kanja'na ko nalengi Puang Allah Ta'ala, namaseki Puang Allah Ta'ala, najeppui amateangnge mage, ipassadia amateang. Engka apa je tau naseng, "Ai, de' na je tu kumelo manu tu ya, Ustaz." Mage, oi, yussa je amateangnge, tau malasa toi. Lima pihak kanja'na, iya ko namaseki Puang Allah Ta'ala, na yusseng ale makkada, weh, nalenni tanra-tanra Puang Allah Ta'ala. Memang yasengnge tanra-tanra bisa iya, bisa tidak. Tapi iya ko iyeppui amateangnge, namaseki Puang Allah Ta'ala, kan ipassadia alewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebab kapan, di mana, itu rahasianya Allah. Tapi iya ko ijeppui alewe, nalengi pammase Puang Allah Ta'ala, namaseki Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Jadi tanda 3 hari sebelum kematian, bebbi pakkalawangan anjing. Iya ko pura naki massempajang asar na bebbi, hai, pakanjaki. Iya ko wedding mappuasa ni matteru. Iya ko makkaro. Kanja paga. Mabbaca Quran naki matteru tanna podo mana sementara ki baca Quran to mate. Kan engka na tanra namaseki Puang Allah Ta'ala. Diga tau mussengi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Kemudian tanda 1 hari sebelum kematian. Kata para alim ulama, iya ko engkai pole iya tanrae, assarae, de'na nadapi assara bajanna. Apa tandanya? Ada perasaan dingin di pusat. Macekke pappineddingi okko posi. Wah. Ibu, ko puraki matu massempajang assara. Namacekkena. Oh. Makkeda to panritae, tanda itu wedding jaji de'na nadapi assara bajanna. Wih, Masya Allah. Iya ko tiba-tiba hero na ijeppu iya mateangnge, Pak Ibu, berarti kita betul-betul mempersiapkan kematian. Makkasiwiya mani matteru ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, itulah tanda-tanda yang Allah turunkan kepada kita ini hambanya. Iya. Sebenarnya banyak tanda, Pak Ibu. Iya. Maega tanra amateang napano Puang Allah Ta'ala. Bahkan apa kata malakal maut? Napodangi Nabi Ayub, akkada Ayub, iyaro wettutta siruntu biasa beberapa puluh tahun yang lalu. Sebelum yala nyawana Nabi Ayub alaihissalam. Dalam sebuah riwayat, Pak Ibu, engka dua nabi yang saya ketahui yang meninggal dalam keadaan mendadak. Jadi, iya ko engka tau mendadak, tapi nabi sendiri, Pak Ibu, nabi. Pertama adalah Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud meninggal di hari Sabtu sore, de' ipangatta ko malakal maut. Padahal ko melo pikiriki, semua nabi dan rasul Allah, semuanya mampu berbicara dengan malaikat maut. Tapi Nabi Daud alaihissalam, de' ipangattai. Iya. Hari Rabu meninggal dalam keadaan mendadak. Iya. Jadi, iya ko idi mani tau mate mendadak, Pak Ibu, nabi. Pak Ibu, nabi. Nabi Ayub alaihissalam bahkan purai siwada-wada sibawa malaikat maut. Itu apa aja? Itu apa? Ya? Itu apa? Oh iya, oh iya. Oh, dia pegang Pak Dio, eh? Jadi ko tette siddi bidang ke Pak Dio? Oh, de', oh, de' tu. Oh iya, jadi ko engka di Pak Dio itu paja aja. Oh iya, iya. Oh iya. Takko de' moka ko engka Pak Dio. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan Nabi Ayub alaihissalam purai siwada-wada sibawa malakal maut. Apa kata malakal maut? Apa kata Nabi Ayub? Ayo, malakal maut, sebelum melo muala nyawaku, puda laloka, aja tappa muala bawangi. Aja nana siratu assona, aja tona 40 assona, aja tona siminggu. Millaui Nabi Ayub ko malakal maut tellungasso na. Malakal maut, tellungasso sebelum melo muala nyawaku, lo laloko kasi mai pudanga. Mending idi makkoke makkada ku bombe ko tu ko de' mupudanga. Iya. Makkedai malakal maut, iya migro parellawammu Ayub, nasengnge miro. Oke. Jadi marigaga, saudara. Kupudappo. Engkani malakal maut beberapa puluh tahun kemudian. Assalamualaikum. Makkedai Nabi Ayub, oh, tellungasso mani umuruki, pada saat iko semma-semmanna na malakal maut pole. Loi nabuka pintunna, betul yang hadir adalah malaikat. Apa kata Nabi Ayub? Jadi tellungasso mani umuruku, malakal maut naseng, he, de', natambai Puang Allah Taala naseng, de'. Jadi makkokkoiwi melo kamala nyawamu, malakal maut. De' cepat na pura kisi janji. Mulai seke sanna jancimmu tu wala ku sala padaraneku, we, lemmuna nyawamu. Apa kata malakal maut? Ayo, ayo, ayo. Sebelum mucabut nyawamu tudakko. Supaya ini menjadi pembelajaran buat hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata malakal maut? Ayo, tudakko jolo cinampa, partner, sebelum muala nyawamu. Ayo, iyaro biasa beberapa puluh tahun yang lalu, wettutta siruntu makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna cappi'mu. Makanja mopi bolonna janggo'mu. Tapi makkokkoe meloko gare paressai, cammingi mi gare ulummu, pacammingi, tacammingi gare, he. Magani biluamu Ayu, magani cappi'mu, magani janggo'mu, nasaba maputeni je malakal maut. Siagani ettana mapute biluamu, partner. Makkada iya Nabi Ayub, maittani mattaunni. Saudaraku, jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu engka naloppudakko, de'mi hujeppuiwi. Jadi termasuk rambut yang putih itu adalah tanda kematian. Aga naseng malakal maut, iya ko maputeni biluamu Ayu, pattampako na iya to. Ayo. Pattampana malakal maut. Oh, iya ko tasumerri, kaminang napoji malakal maut. Masiga mate tu tau mappirang itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, mappiraki. Detto. Kecuali di. Makkada malakal maut, Ayu. Iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi jijina isimmu. Cammingi gare makkokkoe, magani isimmu nasai. Simpuni je. Apa kata malakal maut? Pattampaku ni itu. Siaga ni tana sippo isimmu, naseng maittani, he, selessureng. Jangankan 3 hari yang engkau minta. Tania tellu ngesso itu millauwe. Beberapa tahun yang lalu engka naloppo dakko, de'mi mujeppuiwi. Jadi tabe-tabe, Bu. Ayo, Bu. Ko maputeni bilua e, sipponi sita. Ruani pattampana kalau-kalau. Sidang jemaah juga. Ayo, iyaro biasa, iya ko jokka ko wedding ko lari, iya ko melo ko matinro mubuat bawami alemu, makkokkoe magani. Ai, makkedai Nabi Ayub, ai. Na de' na je yulle tappa matinro ije. Iya ko de' na yuru i GPU je ale, na de' na je yulle matinro. Apa kata malaikat maut? Pattampaku. Engka nallolo-lolo okko bitti e, Bu. Biasa ni kan apa dia, apa dia. Iya ko peddini lakae, peddini bitti e, engka manenni lasae, tabe makkeda malaikat maut. Pattampaku. Jadi ko pole maneng, ibolai maneng, iya Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ai, pakanjaki mani amala. Nasaba magi, sebentar lagi malakal maut hadir untuk mencabut nyawa kita. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Boleh pi. Jadi makkeda malakal maut, Ayu. Ini akan menjadi pembelajaran buat seluruh manusia bahwa semua perubahan yang ada dalam dirinya itu adalah sinyal yang saya kirimkan. Makkeda, bicara ini. Makanya sebelum kematian hadir, sebelum kematian ini datang, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Ya. Mari kita mempersiapkan diri kita dengan banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Pakanjaki sempajang. Ya. Tapi, he, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan, kata Allah, jin dan manusia hanya untuk menyembah kepada Aku. Ya. Menyembah yang diterjemahkan di sini adalah melaksanakan perintah Allah. Melaksanakan perintah Allah yang utama adalah aqimis shalah, melaksanakan salat. Tabe, Pak. Ya. Oh, engkani. Oh, iya. Iya, baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engkani Pak Dio. Iya, sesuai dengan perjanjian. Makkoniro kapang ala seperang-arangan Pak Ibu, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangang alena anakta e almarhum Mursalin. Mudah-mudahan insyaallah rilolongenna kasi engka addampeng sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipabelaiwi pole ko passessana kiburu, amin. Ipaloangiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila ruhu almarhum Mursalim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, taddampengimi kasi sininna dosa-dosana almarhum Mursalim, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu e makkotoparo maraja, Puang. Puang, maega tu kasi deceng pura napigau almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna pakkasiwianna almarhum Mursalim, ya Allah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kiburu'na Puang. Tapabelai pole ko passessana kiburu'ta Puang. Tapancaji kasi kiburu'na teman-teman surgamu ya Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, liwattu kasi batena mappoji indo'na almarhum, liwattu kasi batena napoji ana'na ya ambo'na almarhum. Tapi liwappi tapojinna Puang, liwappi tapojinna Puang, leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum Mursalim ya Allah. Puang, talengngi kasi sabbara tomatoanna almarhum, moloi sininna paccoba ri lino ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah. Ya. Everyone, alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.